Pamiarsa, sakadi kauningin, Presiden Prabowo Subianto pacang ngwentuk Koperasi Desa Merah Putih sajebag Indonesia. Koperasi inucap salanturnyané kaaptiang sida ngawetoang désa mandiri ékonomi. Manut pangurati ékonomi Wiraguna Bagus Oka, gegirah saking pemerintah pusat antuk ngwentuk Koperasi Desa Merah Putih pinih becik. Nanging piambeng sané katampenin ri tepengan mangkin, pemerintah sampun madué undang-undang indik badan koperasi sané madué visi, misi, saha kawigunan sané tinas, sakadi mastikayang mangda koperasi sida nglimbak antuk ngwetuang kamandirian koperasi. Selanturnyané sida mastikayang koperasi dados pilar utama antuk manggih perekonomian kerakyatan ring Indonesia. Yéning Koperasi Desa Merah Putih puniki sida mamargi becik madasar Undang-Undang Badan Koperasi, patut kakelola antuk profesional antuk manggih kawigunan sané lianan. Koperasi Desa Merah Putih sané kawentuk patut tinas tur tugas ring sajeroning ngwetuang perekonomian kerakyatan nasional. Harus jelas dan tegas bahwa Koperasi Merah Putih yang akan didirikan adalah mewujudkan atau menunjang perekonomian kerakyatan secara nasional dan bisa tumbuh berkembang serta mengutamakan kemandirian. Gitu. Nah, kemandirian ini tentunya profesionalisme dan cost and benefit menjadi salah satu yang utama, tapi tetap bisa menjadi alat sebagai agen pembangunan desa, agen pembangunan wilayah, agen pembangunan pemerintah secara nasional. Dané ngwewehin gegiras ring sajeroning nglimbakang koperasi, rauh mangkin patut katincapang malih antuk ngwetuang kemandirian perekonomian masyarakat. Indiké inucap anutin saking pengelolaan ring suang-suang koperasi. Kualitas sumber daya manusia dados pamargi utama antuk ngwaliang gegiras koperasi ring Indonesia. Andika, Bali TV.